Numidang wairam yauraduna ahal lamansinga loinana Thoibu mayumda thilaklaba matung numidangda mama Meemchana machanupi Thoigi manakta changlai. Thoisu tuminna mahaki phamungda phamduna leirami. Meemchasu machanupigi manakta famtharaduna Ibema Thoi mamana karakliba aduda tapna onsilaga kai haige ima Isabu nasana diyana chatpaniko Natte nangbu nasanaga yadadana nupadunaga namhabagadi natteko matam leiringai luhongbase matam lepnadringaida nangi apampamdasingdo imada sengna hayo Ima ai isana yaye Phare adudi nang nasanasu yare hairavanina napanasu lakai mayam mamangdane cheluraga kuina yumda leibase pamdi haine aduna athubada luhongnabagi wado moigi ahal lamansingduga lepnanaba haidana haikrageko Thoi Hoi ima Meemcha adudi imasu amuk thokrage nangsu phajana potharo Thoi Meemcha potharo Meemcha du machanupigi machin hanglaba matungda ka adudagi thoki Thoisu mamabu yenghauraga tuminna phamduna lehawi Numit kharanigi matungni nongma loyadu nungthilgi matam oiraduna labuktagi karakpada langlena makutta pochei khara pairaduna lakpa adu uri loyasu langlena chatliba adugi manakta sangsilladuna kaurai Langlen mabu kaurakpa adu taraduna mamaidu tarakliba khonjel adugi maigai tamna leithokduna yenglakpadadi Masu loyana makutta yombang ama pairaduna labuktagi karakliba adu hek ubaga Masu loyagi manakta sangsinduna khumlai Da loya kai haige Loya nofe tauna hairei Kadai chatluino nangbo Dukandagi pochei khara leirubane Tu Asi hairaduna langlen makutta pairiba pochei yauba chekhaw adubu thangkaladuna utli Loyana amuk makhata rei Ngaikone ai nangwanda wamta hange hango kai wano da loya Thoidubu itaw nganbaga luhongbagi matam lepnakhre haisibu chumbro chumme da loya Thoi hoi mama hoiga dangan bo hoigi mama hoiga nahan panjigi manakta chattuna ne matam lepnarure haibani O adudi luhongbadi karam kanda tarage nang khangbra hantak lakadoriba trai thoini pandase asida honglani haibani Langlengi wadu tabada loya mathanta masinda sonjei O kuidrene dude Langlena amuk makhata rei Ado daloya ai amuk chatlage yumda imana dukan chakhibadagi halaktre hairamani Loya hoi chalo Langlen wari sarambadagi loyagi manaktagi hek chatkibaga loyana amu kauraduna hairei Langlen Nangsu wakal kharadi khanba yaiko ibanisu angang mata natrabaneba Loyana hairakliba adu tabada langlen ikairaduna mamaidu loyada amu onsiladuna chatna lauraklami Aidi khangde ko da loya angang yam oiri ai chale Asi hairaduna langlendu nupiga oibaga ikairaduna chenkhiba adu ubada loya matanta momon minok amaga nukcharaduna Makhut yetuna narungi masam adu hot-aduna ngihak leplamlaga mana pairakliba yompang adu mareng bana thangkatladuna chatki Somdana nganba numidangi chaktokladuna magi kada changlaklaga phamungda kakhatladuna phami Mona kandagi magi phone adu loktokladuna amuk hiptharai Phone aduda Thoigi number adu yengladuna mathanta wakhalda khanjai Kaidauri janoba Sinupisibo Nongmatasu managa phone gase tawa poteba khangneba ngasidi Asi hairaduna nganba Thoigi number aduda call tawsili Harauna call adu satlauna receive tawrakani khanbani Adubu call adudi adumak okhalaktre Nganba mathamoida haifet oinajana sauduna hairei Eya pairakte sinupise khangneba ngasidi pairaktribak tawsingeba Nganba amukasu tawshili handaksu pairakte nganba ninghanaba leite amukasu tawshili
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯔꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯆꯠꯄꯒ ꯔꯤꯁꯤꯞ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯜꯂꯣ, ꯗꯥ ꯉꯥꯟꯕ?" ꯉꯥꯟꯕ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯣꯏ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇ꯭ꯔꯤꯗꯤ? ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯏꯗꯣ?" "ꯗꯥ ꯉꯥꯟꯕ, ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ?" "ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯇꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯦ. ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯏ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯗ." "ꯏꯁ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯁꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯁꯦ. ꯗꯥ ꯉꯥꯟꯕ, ꯁꯥꯎꯔꯅꯨꯕ. ꯑꯩꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛ ꯐꯦꯡꯉꯨꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯍꯧꯗꯕꯅꯦꯕ. ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦꯕ." ꯉꯥꯟꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯟꯕ, "ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏ." "ꯊꯣꯏ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯗꯦꯠ ꯀꯌꯥꯅꯣ?" "ꯗꯦꯠ 4ꯅꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯀꯣ." "ꯊꯣꯏ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ." ꯉꯥꯟꯕ, "ꯑꯁ, ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤꯕ, ꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ." "ꯊꯣꯏ, ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ." ꯉꯥꯟꯕ, "ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯗꯦꯠ 4ꯅꯤꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯦꯠ 10 ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ 29ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯅꯤꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ." "ꯊꯣꯏ, ꯑꯣ." ꯉꯥꯟꯕ, "ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯧꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯍꯩꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ?" "ꯊꯣꯏ, ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅꯦꯅ, ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ?" ꯉꯥꯟꯕ, "ꯅꯪꯅꯒ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯩꯅꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥꯒ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ 'ꯗꯥ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯊꯦꯡꯉꯦ' ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯣ, ꯑꯁ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏꯀꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯁꯦ ꯄꯪꯍꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯏꯗ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯊꯣꯏ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯇꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯧ, ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ." "ꯃꯦꯝꯆꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎꯅꯦ ꯁꯣꯝꯗ." ꯊꯣꯏ, "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ." ꯊꯣꯏꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯗꯥ, ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯑꯦꯕ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ." ꯊꯣꯏ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯟ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯐꯣꯟ ꯀꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯟꯖꯔꯛꯏ, "ꯑꯦ, ꯊꯝꯈꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯍꯦ. ꯐꯣꯟꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯗꯦꯕ. ꯀꯥꯁꯇꯤꯡ ꯊꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦꯕꯁꯦ." "ꯍꯣꯏꯗ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯉꯥꯏꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯁꯤꯁꯨ." ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯣꯛꯆꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯊꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯨꯃ ꯉꯥꯟꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯑꯋꯨꯟꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯏ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯂꯩꯃ, ꯑꯣ, ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ." ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯃꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯋꯣꯟ ꯈꯟꯖꯩ꯫ "ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯞꯄꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯣꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ? ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ, ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯈꯤꯕ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯄꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯏꯊꯟꯇ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒ
hainaramba wa aduna kamdauwa lei makhak natana machanupi amadi tada makhoi punna aibu soidana lana laurangani phai khudingmakki mafamda aibu ikaiba nanghalabani aisu yengba taredana sanahanbidu sangoida mathanta leptuna wakhalsing aduda tauringei sakina tholaktuna kaurai ichibema sanahanbi sakina kaurakpa aduda wakhal tarakladuna kai leire sakhi ichibema angangaina pochai thangjali amukta imunglomda yengbinaba haidana haihoriye sanahanbi hoi laage changamo sakhi hoi ichema asi haidana sakhidu amu yumlomda changki sanahanbisu leplamba adudagi sor ama sangna hontokladuna masu yumlomda changki awun potki pochai sing adubu honjaliba anga sing adusu marang tawba lepte asumna adum numisimadi haukhre mathange numitni thoi mama mapagi amata yauzabi machanupigi punsigi oina anirak suna thoklaroi luhongba numit asida machanupi thoibu kenavani haiduna ahaiba makeup artist kauraduna kihalli amati mamal tanglaba ningthina fazana leitenglaba potloisu machanupi na setnavana haidana silli thoibu kainagi fizolda leitengladuna ka aduda loisilli langlensu thoine loisiliba aduda ka aduda changlai aduga thoibu munna yengladuna harai nupi se kaino asidi poloiga setpasinara kaino hainingai leitana fazai he nasaknaga nasak fazabane kiri sisu chanare potloi sinaga fazabane as ngawreda aifo horen noida nganbado amuk nang yengnabu hotnabada mantok mayaidagane mamaigado koilei leiba tare langlengi wahai adu tabada ka aduda leiramba nupi atai singsu nokthorai thoisu tapna apaba minok amaga loinana maithongdu momon tawzarai tanja aduda thoigi mama memchasu machagi manakta changlai aduga machanupibu munna yenglaga mabu kebiriba makeup artist aduda hairai ibema nogi keba dubu loidribaro matamse sum thingzilaene khangawraroi mi laksanbana hanba tare ko makeup artist aduna loibagidi loiri ima bemcha o loibu loiradi phai isa sidi ngasidi hainingai leitana yam phajare asi haireduna ka aduda makhoi masel wari sanaringai mapalda dolgi makhol tarakpa adagi memchana amu hairai hai mi yora ehe noigidо loisiloko ima mapanda amta thokige wahai asi hairamlaga memchadu ka adudagi amuk thokre langlena amuk makata na hairai toy noi hero yora male he nang longnabani haiduna ton ga thin bhawreba thoidu momo nokchei langlena amuk makata rai ayenge ko ngasigi borse kaina siga phajaba kana na henge yengeba langlendu tapna kagi thong adu machet ama hanglaga chepthaduna nganbana leiriba borgi fampham adu tamna migyeng thamnai ure adudi nganbagi haininga leitana fajaraba maithong aduda ningthina koyet adu uplaga leitengladuna mamanabasing adugi mamang ithang thangna phamliba adu tasengna fajai haininga leitana fajai ngasigi bor kaina animaki fajaba asi amana hende amana tade langlen thong adu makhuna amuk ngasallamlaga thoigi manakta sangsiladuna hairei asidi kai ku fajano aidine pungangawreda ubada langlengi wahai adu tabada thoigi manakta leiriba makeup artist aduna hairei kaino henangsu kainasi ubada ngawri haibani migi bor adudadi ngawri hairurunudana mi somda kainagase horen noina yenglamaga ngawramadi na khanbadane lei koibaga amata koibum khangda taremi ngai haki matung bor kaina anima mantok mayaida thoktuna miyamna saki oi kundo lerang mahakna leipun oiduna sabi sanau anigi punsi leipun sengki asum tawdana luhongba adusu loikraba matung nganbadu numidangda mahaki luhongba yawba lakliba marup mapangsing adubu jana thaknaba siliba mafam aduda changlai ngasidi nganbadu nahan makai udaba mawongda
sky blue machugi half sleeves, main shirt amadi black formal pants ama setladuna laibakta malem leisa namlaga leiba adudadi yengba aduki matik nungai. Nganbagi matau adubu urubada mayam puliba maraktagi loyana khonjen khara hauna lauraduna hairei. Itaw! Itaw! Tabro! Itaw nganbo! Nganba mahapu karokliba adu kanano hairaduna khojil adugi maikaida miting thamlai. Loyasu nganbana onthokutuna yenglakpa aduda makut adu thangkatladuna nganbabu mana leiriba mafam aduda kausilli. Nganbasu loya hoina phamliba maikai adomda changsilai. Nganba ita chanabaga yaribro kai awat apa hapan ko haino. Loya yare nupa haptusu yare ado nupa nang ngasidi ko sathina naire. Loya gi nakanda famba nupa amana tanja aduda glass ama makutta thangkatladuna hairei. Ita nganba macha amatangdi paisilomi ita. Nganba yare ita ai ngasidi pairarege. Nupa aduna kaigino ita luhongba numittago nangise horen nangi nupinaga amo yu thaena phuni na kibeiro. Nupa adugi wahai aduda phaminaramliba mamanaba atising adusu khonjel thokna noklai. Nganbasu nokladuna hairei. As ita adugi natehe ai ngasidi nungaidrena tawbane. Ado noi dum phajana paithoko. Nganbana wahai asi haibaga tunglomdagi nupa macha amana nganbabu kaurei. Danganba nganba mamai adu leithoraktuna kai hage malem. Malem danganba ka hori imungda chak chanabagi. Hoi laage changamo. Malem asi hairaga mafam adudagi changkhre. Nganba amu loya amadi mamanabising aduda onsilai. Ita adudi noi amung hakpulam ko. Nana tabro itaw singsigi chanaba khara hapohe. Nganba chakhumda changlakladuna phamtharaduna chak chaba haubaga mamangda famliba thoida michi khasili. Thoisu ikairaduna mamai adu ngasangang sili. Nganbana amu chak adu chana wakhalda khalai. Ngasidi luhongba dumitnina aina sabagi arembase mana mu chadoi oiramnine. Ainaga loina sathuwa chakhraga mabuk amuk thalawdadana. Ngagase amu ikairinena siaga chabadane maruga loi pandana doctor yongna du saruk ai adu manthokpiramagida. Asi khalladuna nganba chak adu khara chaba haubaga nga sing adu maru lokthokuna lei. Sakina nakandagi hairei. Ibungo nganba nangbu nabuka thalabo chak tubu khara sasinba yadro. Nganba yarani deine magi chanabanena maru singse manbirambane. Sakhi loiradi hogalone angangse ikaiba tare mi nangbo masana dum tawjanine. Hoi ine sina loire. Nganbagi mawong aduda nupi macha amana nakandagi nokladuna hairei. Akhoi inamase danganbana yam nungsiba maliko. Yam lunaga tawbido maleba. Nganbadu wa makhatada nofet tawramlaga makut hamladuna thokre. Taunariba hainariba mawong aduda thoidi ikaibana sigadawre. Maha kari tawgadabano tawpham khangdre. Mamai adu ngaksangasin amada amug yeng ikaiba adu khangduna lehawi. Somdana nganba mapanda amuk thoklakpada mahai mayumda loina hanaramle. Leiramliba haibabu supnategi loya amadi mamanaba amatanga ngaire. Gate manak aduda lepladuna loyana hairei. Ita adudi kona amu matang sabada pulisiko. Michael hoi ita aisu haidokhinaba tawrage. Loya haido marup aisu haido adabane. Makhoi anina asumna ngangnaringay nganbasu makhoigi manakta changai. Nganba ita noisu halage hairo. Michael hoi ita yaukrage pungsisu sumthengzilakle. Nangsu phajana lehoro nungai yaifana paluko. Happy married life ita. Asi hairaduna Michael ngasai makhai yu thaklubagi masa adu hairaduna chatki. Loyana amu ita thajadana yangsinbade itang nam halamene. Koinei haiba faw khongode. Luhongkhibana hankreba. Nganba
ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯐꯥꯎ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯂꯣꯏꯌꯥ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯅꯤꯁꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯃꯕ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯍꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯔꯕ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯀꯣ ꯍꯦꯄꯤ ꯃꯦꯔꯤꯠ ꯂꯥꯏꯐ ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯊꯣꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯈꯕꯔ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯊꯝꯃꯣ ꯊꯣꯏ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯟ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯀꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯁꯤꯒꯦ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯔꯩꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ